Pernah tak anda buat intermittent fasting? Berapa kilogram yang boleh anda turunkan berat badan tu dalam masa 5 hari? Di sini saya nak kongsikan bagaimana caranya boleh turunkan 3 kg dalam 5 hari sahaja. Well, ada yang boleh turun sampai 5 kg juga tau. Okay, so stay tune kalau anda ingin tahu rahsia menggunakan IF dan turun sebanyak 3 kg in average in 5 days. Hai, salam Afia, saya Hazlina, Coach Haz dari Afia Life. Ya. Intermittent fasting ni saya rasa bukanlah asing ya bagi kita di Malaysia, especially kita umat Islam. Kita selalu berpuasa kan. Kita ada puasa Ramadan, kita ada puasa ganti, kita ada puasa sunat. Jadi puasa ni adalah kita panggil dry fast. Kalau puasa Ramadan ya, puasa Islamic ways tu kita panggil dry fast. Sebab kita tak boleh makan dan kita juga tak boleh minum. Tetapi intermittent fasting yang biasa kita buat tu kita panggil water fast ya, sebab kita boleh minum. So sepatutnya dry fast ni lebih power sebab kita tak boleh langsung makan apa-apa kan. So kalau kita buat fasting untuk Ramadan tu, sepatutnya dalam 1 bulan kemudian kita extend lagi sebab kita puasa 6 lah, kita puasa ganti lah kan. So sepatutnya puasa bulan Ramadan tu boleh turunkan kita punya berat tu dengan cepat. Tetapi masalahnya apa yang berlaku even saya dulu pun masa puasa bulan Ramadan, kalau paling banyak pun kan boleh adalah 2 kg je turun kan, 1-2 kg. Tapi kadang-kadang tu tak turun pun ada kan, makin naik ada kan. So apa masalahnya? Tapi sejak saya dah tahu mengenai nutrition, health food, so masa first time saya buat, masa dulu saya pernah obese tau. Dan kemudian bila dah terbuka hati nak menurunkan berat badan tu, saya pun gunakan intermittent fasting. Tapi masa tu masih lagi student lah katakan, macam tu. So bila saya buat intermittent fasting tu, saya dapat turun 7 kgs in 3 weeks. Tapi after dah pandai kan, dah belajar, dah mendalamkan ilmu tentang macam mana nak turunkan berat badan, macam mana, apa itu nutrition, apa itu health food, macam mana balancekan makan semua kan. Sekarang saya sendiri dapat, saya dah dapat caranya yang mana saya dapat membantu orang ya, student saya, member saya turunkan berat badan mereka dari 2 hingga 5 kg in 5 days. So kan tu ya, tadi kan saya borak-borak dengan my lovely partner Suzana. Saya kata, you know, kita sebenarnya dah evolve, kita dah makin berpengetahuan, berilmu, sampai kan sekarang ni kita boleh bantu orang untuk menurunkan berat badan mereka dengan intermittent fasting ni sebanyak 2 to 5 kgs ya. Dulu I nak turun 7 kgs in 3 weeks. So itulah kita buat benda ni setiap hari, so kita tak perasan. So this is my aha moment, and this is what I want to share with you, my secrets on how to do intermittent fasting correctly to get your fast result, yet it is still safe. Okay, apa yang saya akan sharekan ini adalah semuanya berlandaskan kepada kajian sains ya. Afia Life adalah mengenai eating program that heals according to scientific research ya, proven by scientific research. Okay, so kita kali ini macam mana yang saya boleh dapat capai kan, membantu member saya untuk membakar lemak tu ya, bukan hanya diorang turunkan berat badan tetapi also diorang punya waist kan
Dia punya hip semua makin kecil tau. So ada inch loss di situ. So mereka buat apa? Mereka menggunakan kaedah circadian fasting. So apa itu circadian fasting? Ya, ia adalah satu cara yang kita berpuasa, tetapi kita kena selaraskan waktu kita makan, waktu kita buka tu kan, dengan terbitnya matahari dan terbenamnya matahari. Itu adalah circadian, ya, circadian rhythm. So kita adjustkan masa kita tu dengan circadian rhythm, ya. Tubuh kita ni, segala organs kita ni mengikut circadian rhythm, ya, iaitu yang berkaitan dengan terbit matahari, terbenamnya matahari, siang dan malam. Itu adalah putaran je. Bila matahari terbit, ya, bila matahari terbit, kortisol kita akan naik, ya. Bila matahari terbenam, kortisol kita akan turun. Itu cara badan kita bertugas, ya, bekerja. So matahari terbit je, kortisol kita pun naik. Dan kortisol ini ada kaitan, ada hubung kaitnya dengan thyroid, ya. Dan thyroid ini pula mempengaruhi metabolism kita. So bila kita berbuka puasa pada waktu pagi, ya, masa itu adalah di mana kortisol kita dah meningkat dan tinggi, ya. Dan kita punya metabolism pun akan juga tinggi, ya. Metabolism kita tinggi. So bila kita makan pada waktu pagi, ya, buka puasa pada waktu pagi sehingga tengah hari, kalau ikut circadian rhythm, pagi dan tengah hari adalah paling bagus untuk makan, ya, dengan banyak, ya. Maksudnya kalori tu kita kena lebihkan kalori pada waktu ini. So bila kita makan, kita bangun waktu pagi dan kita mula bekerja, kita memerlukan tenaga, ya. Metabolism kita pun dah meningkat. So tenaga itu datangnya dari makanan yang kita makan, ya, waktu kita berbuka puasa itu. Kita buka puasa, makanan itu akan ditukarkan, burn as energy, tenaga untuk kita buat kerja. Tetapi kalau kita makan lewat, ya, waktu malam, masa tu kortisol kita dah drop. Bila kortisol drop, ya, metabolism kita juga akan drop. So makin lewat kita makan, ya, sebab intermittent fasting ni kan ada window time dia kan, bila waktu kita nak makan. So normally kalau orang Malaysia ni 16:8 adalah intermittent fasting yang paling popular di Malaysia. So normally kita kalau ikut 16:8 ini akan makan, window time dia adalah dari pukul 12 tengah hari hingga ke 8 malam. Ya. Tapi kalau anda mengikut circadian rhythm ini, circadian fasting, kita kena adjustkan waktu tu. Kita tak mahu waktu malam makan tau. Sebab bila malam kortisol dah turun, metabolism dah turun, dan kita nak burnkan makanan yang kita makan itu untuk ditukar kepada tenaga, berkurang, ya. Jadi apa yang lebih, kalau kita makan, especially selalunya kita akan makan dinner lebih banyak, portion yang lebih banyak, kalori yang lebih tinggi kan waktu dinner. So masa itu bila kita makan, sebabkan metabolism kita dah rendah, so makanan yang kita makan tu tak dapat ditukarkan sepenuhnya sebagai tenaga. Instead kita akan store as fat. Okey. Ini adalah kajian sains, ya, kajian sains, bukan saya reka, ya. So kalau anda inginkan result yang lebih tinggi, lebih power, lebih laju kan, mengikut kajian sains yang telah dibuktikan, maksudnya saintis buat kajian dan mereka nampak perbandingan antara mereka yang diberi makan waktu pagi dan tengah hari berbanding mereka yang diberi makan waktu malam, mereka dapati weight loss tu lebih tinggi waktu pagi. Okay, so
apa yang anda kena buat, ya, mengikut circadian fast, instead of anda punya window time, kalau anda buat 16 IF kan, 16 hour IF tu 12 hingga 8 malam kan, 12 tengah hari hingga 8 malam, anda kena shiftkan kepada let's say pukul 8 pagi hingga 4 petang. Sebab bila 4 petang tu kita punya metabolism masih tinggi, so apa yang anda makan anda boleh tukarkan kepada energy, you can burn it and you will, kalau ada pun store adalah sangat sedikit lah, instead of kalau pukul 8 tu. Okay, can we do this? Itu adalah secret, one of my secret. So ada lagi, tapi saya rasa untuk hari ini saya nak kongsikan itu sahaja, ya, supaya next week anda akan bersama dengan saya lagi kan, dengan tajuk intermittent fasting yang lain ni, yang sebab ada banyak cara dan ini adalah salah satu caranya. So Afia Life ni kami menitik beratkan pemakanan yang betul, ya. Best, you do not need to eat less, ya. Dalam intermittent fasting bukan bermaksudnya anda kena makan dengan kurang, tetapi anda kena makan better food bila berbuka puasa. Masalahnya bila kita buka puasa waktu Ramadan tu, kita tak buka puasa dengan makanan yang nutrition dense. Itu menyebabkan kita punya insulin meningkat, so kita pun banyak fat, store fat, dan kita tak boleh nak menurunkan berat badan kita walaupun kita puasa 1 bulan lebih kan, sebab kita extend lagi dengan puasa 6 lah apa semua, and yet kita boleh naik. So kalau anda buat intermittent fasting dengan betul, anda boleh drop. Okay? So bagaimana caranya? Kalau nak senang, tak perlu nak fikir panjang-panjang, ya, sebab di Afia Life apa yang kami buat, kami do research, ya, look at the latest scientific research, ya. Apa sebab sains ni dia akan keep improving, ya, ada penemuan baru, so kita akan buat research tu, dan kemudian kita akan gunakan this information to an action plan, ya, that an easy action plan yang you boleh follow. Ya, sebab apa? Orang boleh Google je. Anyone can Google information. Tapi macam mana nak gunakan information tu practically, yang boleh mendapatkan result yang cepat. So if you want this kind of guidance, okay, saya nak beritahu yang Afia Life ada satu program baru, Wholesome 5, ya, yang kami akan mulakan, registrationnya akan bermula pada 25 November ini, dan jika anda berminat, komen yes, ya, and we will get back to you. Okay, sebab melalui Wholesome 5 5 hari saja, mereka yang dah melaluinya dapat menurunkan berat badan 2 hingga 5 kg. Impresif tak? Sebabnya anda kalau buat sendiri, anda boleh buat sendiri, gunakan information yang saya akan kongsi ni every week, tapi sama ada cepat atau lambat, it's up to you. Tapi kalau anda nak yang proven result, ya, please get back 5 yes, and we will get back to you. 25th ini akan bermulanya registration. Okay, so itu sahaja dari saya, Coach Has. So kita akan berjumpa lagi, rasanya Friday, ya. Nanti kita akan update dengan lebih banyak tips, ya, lebih banyak biohacks, ya, yang akan pastinya memberikan kemudahan untuk anda, ya. Bukan hanya dapatkan tubuh badan yang langsing, tetapi juga sihat, ya. Kita nak yang itu. Okay, see you again. Bye. Thank you for watching, and if you like this, share, please share, so everyone can get this information and this knowledge.
Bye. Thank you for watching. Salam Afia dari saya.